Oke guys, ini hasil hari ini. Hasilnya yang salah antemnya nggak bisa dibuka ante nuwe. 옷이 걸렸어. 아, 됐다. Ini hasilnya ya tuh. Oke guys, ini kita cuman sedikit ya, kita ambil gambar shotnya, kita cuman dapat apa, kita hasilnya aja. Tapi sayangnya pas poin jadi nggak ke syuting, soalnya sendiri belum berdua aja, nggak ada yang nyuting. Pagi-pagi ini, pagi jam 6 ini mulai mancing. Jadi untuk biayanya ini di Sosin Batanasito itu biayanya 70 ribuan Cilman won, oke teman-teman, atau kurang lebih 800 ribu rupiah. Dan ikannya, ikan target itu di sini, kalau di tempat kita di Indonesia itu ya ikan kakap merah, kakap putih, baramundi, terus ikan keper apa itu, terus ikan nggak tahu, ikan ya sejenis ikan kakap itu ya. Oke, lanjut videonya teman-teman. Itu piranti mancing saya pakai reel anak ya, merek anak tipe impact 3500, ini harga 185.000 won. Terus jorannya juga pakai banak Super Rayon 2 blue, yang warna blue, ini 350.000 won kurang lebih kalau di Korea. Terus yang lainnya ya biasa, ini pakai apung apa, ini pengambangnya pakai roket, senarnya pakai turnamen ukuran 5, itu aja.
괜찮아. Terus untuk pengambilan gambar saya pakai Note 20 Ultra sama GoPro 8 Black ya teman-teman. Jadi nggak pakai kamera, cuman kameranya itu pakai GoPro sama Note 20 Ultra. Lumayan, gambarnya sih lumayan. Para nomo manipulota